tan ke sada ma katarne moi pik tenar kara vaste gartana moi te magan sada ma povtana moi这个多少钱一波？那个，那要不要给680块钱？铜的。铜的说。嗯。哇，两个。嗯。七个。这个是，这个是现在的是吧？啊。就发造出来的是吧？对，它真的有可能放在这块。哎，有汉代的或唐代的，就是一样的，是那种无价之宝啊。就那几张，有点不难弄死呢。那么的，这不知道是哪个东西。爷爷的人，你带不带菜？啥？啥子？汉姆斯克的飞行员，汉姆斯克的。Қамысты қиып жасаған ғой. Қамысты қиып жасаған. Бамбық бар, иә. Бамбық па? Бамбықтың жіңішке ағаштары ғой. Иә, иә, бамбық. Мынау жастық. Қыс
файдалы көнек деп қара. Мына жерде кішкене-кішкене комментарий беріп жүреді әдеттегіңіз. Қайын тантағы екен шамалдан келдіңіз. Ештеме жазылмай. Мына бетін дегеніңіз. 18-ші ғасыр. Я қуаныш үй анық. Қағасыр. Бұл ма? Қуаныш үй еші сәне енді. Боса тұрсек кәдім көрінді. Мойны құрттай. Тәйін қуан. Мұн 1372 жылы салынған деген сөз оны. Амал салым жатқан кезде мұнда бір талай бір топ қарлығаш мекен деген екен дейді осы қорған ішіне кеп. Күндердің күнінде олар күніне далаға шығып жеміздеп кетеді, бір күні жеміздеп далаға шығып кеткен кезде күн қатты дауыл соғып кетіп, олар келсе күн кешіп болып есіктен кіре алмай қалды дейді. Сонымен мына қорғаннан ұшып өте алмай көп дауылға соғылып өлді сол нелер жаңағы деген. Ал қазір кешек дейін осы жерде сол қарлығаштардың дауылға соғылған дауысы естіліп тұрады дейді. Кей кездерде қарлығаштың шиқылдаған үні де естіліп тұратын болған дейді. Бұл енді батыс бөлігі мынау Қытай қорғанының. Ой, жолда жақын екен мына жерге. Бұл қой жолды кесіп өтеді дейді мына қорған. Тура кесіп өткен. Арманғырай кеткен қой жолын. Арманғырай кеткен. Бұл енді балшықтан соғылған бөлім. Қорғанның солтүстік бөлігіне өтіп жатқан Қытай қорғаны. Солтүстікке қарай соғылып жатыр. Бұл сол осы солтүстіктегі екінші бір тауға дейін созылады екен. Қорған ішіндегі үйлер. Жүрегі жүрегі қатыр ағызы өлді. Қатыр ағызы өлді.
人坐着骆驼来笑什么？你笑什么？Кішкене аласа шоқ таулар, соның ішінде бір сайға орналасқан екен. Сайда үлкен бір өзен ағады екен. Сол өзеннің жағасына жарқабаққа орналасқан қоймау. Мұңи Дунхуан. Могугау деп татай көшет. Могугау. Могу үңгірлер деген сөз ба? Thank you.
看到了没有？看到没有？快来来了，很多人。那现在可吃，那就摆上。你看这咋还拉了？哈哈哈！这他妈不行，咋了？饿了死！还讲了？还没我困了。 哦，你，我们这还有呢。